Shalom, salam sejahtera. Sekali lagi kita bertemu di dalam channel Celes JI. Pada hari ini kita akan buat pula latihan uji diri bagi matematik tahun 4, topik yang keempat di bahagian bahagi masak. Betul kah? Yang keempat ini kelupaan nih. Ya, masa dan waktu. Terlalu lama saya tidak buat rekaman. Oke. Jadi hari ini kita akan buat uji diri di muka surat 163, bahagian bahagi pula, tapi ini bahagi masak. Kita akan buat soalan nomor 1 E hingga F dan soalan nomor 2. Oke. Jadi kita akan buat bahagi. Untuk membuat bahagi ini sangat penting bagi kita ialah kita menghafal sifir, ya. Menghafal sifir. Kalau tidak hafal sifir pun kita mesti buat sifir kita supaya kita pandai bahagi. Baik, mari kita akan buat pula soalan pertama kita, yaitu soalan nomor 1E, 21 hari 4 jam bahagi 4. Kita mau tahu hari dan jam. Oke. Untuk membahagikan ini kita buat dulu bentuk lazim dia. Macam biasa kita buat rumah bahagi itu, apa yang duluan muncul tuh 21 hari 4 jam itu yang masuk di dalam 21 hari 4 jam. Ini yang masuk di dalam. Yang selepas bahagi itu bahagi 4, dia bilang sini yang di luar bahagi 4. Oke. Sebelum itu mau tahu dulu hafalkah tidak sifir 4? Ada budak-budak kita nih tidak hafal sifir, dan ada budak-budak kita nih hafal sifir, tapi cikgu lebih mengutamakan mereka yang selalu menghadapi masalah tidak hafal sifir. Kalau tidak hafal sifir, kita buat sifirnya. Oke, kita buat sifir macam biasa. Kita mungkin ambil bagian tulis sinika ataupun di kertas lain. Dan kita mau buat sifir 4. Kalau sifir 4 nih soalnya sifir 4 kita tambah berulang kali itu sifir 4. Jadi kalau betul-betul buatlah sifir 4 ini kan 4 tambah 4 8 tambah 4 lagi dapat 12, terus dapat 16, 20, 24, 28, 32, 36. Jangan lupa tulis kawan dia. Ini saya anggap kawan lah. 1. Sebab bila 4 ini 4 kali ginilah kan. 4 kali 1 4. 4 kali 2 8. Tulis dia punya kawan supaya senang kita menjawab nanti. Bila kita sudah dapat sifir 4 ini, kita akan buat ini. Tapi ingat, tengok, kita sedang bahagi masak. Jadi kita tengok hari dengan jam. Apakah perkaitan hari dengan jam? Perkaitan hari dengan jam adalah di mana kita tahu satu hari itu sama dengan 24 jam. Itu pasti. Satu hari itu sama dengan 24 jam. So, kita selesaikan dahulu bagian ini. Ingat, kita bukan bahagi nombor biasa, kita membahagi masa. Jadi 4 kali berapa dapat 21. Kalau pelajar yang ada masalah bahagi itu, dia tidak dapat pikir 4 kali berapa dapat itu nomor di sini, dia tidak dapat pikir. Jadi paling mudah ialah kita tengok nomor yang ada di sini. Kalau kita ambil 2 saja, kecil.
Mana ada jawaban 2 di sini. Jadi kita ambil 21. Perhatikan mana jawaban yang hampir dengan 21. Oh, yang hampir dengan 21 ialah 20 dengan 24. Nah, tapi kita tengok siapa yang kecil, sebab 21 mana boleh tolak nombor besar. Yang kecil daripada 21 ialah 20. Jadi kalau saya tu saya selalu buat macam ni. Okey, kalau dapat 20, letak 20. Siapa kawan dia? Tengok kawan dia di sini 5. Jadi bila kita ambil 2 digit di sini, digit yang kedua tu atas dia yang kita letak 5. Okey? Kita letak 5. Nah, baru kita tolak. 1 tolak 0, 1. 2 tolak 1, 2, tiada. Masih biarlah. Nah, ini belum selesai. Ini adalah 1 hari. Jadi bila 1 hari kita pindah pergi sebelah sini, di sini nih, yang mau letak di bawah 4 ini, kita jangan letak 1 di sini. Sebab 1 di sini tidak ngam sudah 4 jam, mana boleh mana boleh kita tambah dengan hari. 4 jam dengan 1 hari bikin bingung. Jadi kita kena ganti 1 ini kepada jam. Jadi kita tahu bahwa 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi maksudnya kita akan memindahkan 1 hari ini di sini yang akan bertukar menjadi jam, yaitu 24. Nah, jadi bila 24 di sini kita tambah dulu. 4 tambah 4, 8. Tiada tambah 2, 2. Nah, jadi bermakna kita sudah convert 1 ini menjadi jam di sini. Dan jawapan di sini 5 ini adalah 5 hari. Yang 1 bakinya tuh sudah tukar jadi jam, jadi kita boleh buat bahagi jam. 28. 4 kita mau bahagi ya. 4 bahagi ini 28. Nah, bila 28 nih kan kita tengok sini. Oh, sipir apa lah ini? Nah, yang tidak pandai sipir itu tengok ini nah. Mana jawaban sipir 4 ini adalah 28. Oh, ada ni nah. Sama kan? Jadi ini 28 tulis di sini dan kawannya ialah 7 tulis di atas. Nah, bila kita tolak kita tidak ada baki. Jadi yang 7 di sini ni adalah jam. Automatically jawapan kita ialah 5 hari 7 jam. Nah, tulis di sini 5 hari 7 jam. Ingat bila mau pindah ini pergi sebelah, mesti tukar jadi golongan jam. Jangan pula tiba-tiba 1 letak sini 1, ataupun contoh lah kan, 1 hari ini dia salah tukar macam dulu teacher kan. 1 tahun jadi 24 bulan. Tapi itu silap. Jadi sentiasa ingat 1 hari sama dengan 24 jam. Nah, ini soalan apa? Soalan nomor 1. Sudah siap. Boleh paham setakat ini? Oke, jawaban dia 5 hari 7 jam. Mari kita buat pula soalan yang ke B. Soalan B menyatakan, cikgu tulis di bawah, kamu tengok di sini ya. 33 minggu 3 hari bahagi 6 sama dengan minggu hari. Oke, nah naik ke sini. Nah, nampak sudah kan? 33 minggu 3 hari bahagi dengan 6. Oke, macam biasa kita buat bentuk lazim. Bentuk lazim. Bentuk lazim kita di dalam dia ialah 33 minggu sambung 3 hari. Kita kita bahagikan ini dengan nomor 6. Jadi kita akan buat sipir 6 terlebih dahulu. Ini sipir 6. Jadi kita buat sipir 6. 6 kali. Oke. Maksud dia kita tambah 6 berulang kali. 6, 12, 18,
terus 24, and then 30, 36, 42, 48, terus 54. Oke. Saya tulis nomor dia. Cikgu macam mana kau terus tahu nih? Senang saja, kita tambah 6. 6 tambah 6 dapat 12. Jangan bila kamu yang ketiga ini kau cakap 6 tambah 6 tambah 6. Jangan begitu. Dari 12 ini terus tambah 6. Dapatlah 18. Dari 18 ini terus tambah 6. Dapatlah 24. Jadi kita ada pertambahan 6 kali 6 tambah 6. Dapatlah sifir 6. Nah, tulis kawan dia. Kawan dia biasanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Maka kita ada sifir 6. Senang sudahlah kita menengok kan. Oke. Baik, mari kita bahagi ya. Kali ini kita bercerita tentang minggu dengan hari. Apa perkaitan minggu dengan hari? Kita tahu bahwa satu minggu itu sama dengan 7 hari. Baik. Satu minggu sama dengan 7 hari. Tapi sekarang kita mau bahagi dulu 6 nih. Kita akan membahagi 33 minggu. Manakah jawaban sifir 6 di sini yang dekat dengan 33? Oh, yang dekat 30 dengan 36. Jadi kalau macam itu mana satu yang dipilih? Pilih yang lebih kecil dari 33. Ambil nih 30. Nah, siapa kawan dia? 5. Jadi kita tolak bagi 3. Nah, apa kita mau buat nih 3 nih? Kita akan pindah dia menjadi sini, di sini, tapi dia mesti convert dari 3 minggu menjadi hari. Berapakah bilangan hari bagi 3 minggu? Nah, kalau 3 minggu, ingat 3 kali berapa nih? 1 minggu 7 hari. Jadi 3 kali 7 21. Nah, ini yang kau letak di sini. 3 tambah 1 4. Tiada tambah 2 2. Ini macam mana? Tulis sama minggu. So dia tidak kaitan sudah di sini. Dia bukan anu nih ya. Jadi kau bingung nih. Ada tuh yang tulis nomor saya di atas, tiba-tiba yang di sini kan dia kasih biar saja. Nah, sana lihat tuh timbulnya melakatnya 5 dengan sini punya jawaban. Oke. Baik. Jadi kita sudah tulis minggu sini, jadi terpisah sudah golongannya. Jadi kita tengok 24. Cari mana jawaban 24. Ada kan? Nah, ambil nih. 24. Siapa kawannya? 4. Kan? Jadi kalau 4 tulis sini. 4. Bila tolak tidak baki langsung. Nah, sini yang jadi hari. 5 minggu 4 hari. Tulis 5 minggu 4 hari. Dapat sudah kan? Baik. Adalah buat pula C. Mari kita tengok C. Soalan C. 25 tahun 4 bulan bahagi 8 sama dengan berapa tahun, berapa bulan. Oh, sorry ya, ada gegar-gegar. Ini anjing saya gigit-gigit kaki kongak betul. Oke. Gangguan di bawah kakiku. Baik, kita akan buat 25 tahun 4 bulan bahagi dengan 8. Nah, buat dulu bentuk lazim dia. 25 tahun 4 bulan. Nah, ini patut kamu pandai sudah nih kalau buat macam ni ya. Bahagi dengan 8. Apa yang kita perlu buat mula-mula? Kita buat sifir 8. Sifir 8. Nah, aduh cikgu besarnya. Ya, sabarlah. Kau sudah tahu 4 mesti hafal sudah sifir 8. Kita akan tambah 8 berulang kali ya. 8 16. Terus
berapa? 24, 32. Terus 40, 48. Terus 56, 64. Terus 72. Oke. Ini tambah 88 ya. Nah, tulis kawan dia. Tulis kawan dia. Nah. Kalau yang hafal sip itu bagus. Yang tidak hafal sip ini beginilah dia buat. Nah, budak tahun 3, tahun 2, dia kena buat macam ini lah. Kalau dia tidak hafal. Kalau tahun 4 kena belajar hafal sudah. Tidak boleh sudah yang macam kasih manja-manja diri. Tahun 4 nih mesti aktif sudah menghafal sipil. Oke. Nah, baik, kita akan buat. Ini 25 tahun. Sekarang ini cerita tentang apa? Tahun dengan bulan. Kita tahu bahwa 1 tahun sama dengan 12 bulan. Nyata 1 tahun sama dengan 12 bulan. Mari kita bahagi. 25. Adakah 25 sini? Tidak, tapi paling dekat 24. Nah, otomatis sudah teacher pilih nih. Sebab jauh betul nih kalau 32. Paling dekat 24. Jadi kita ambillah 24 nih, tulis di bawah, dan kawannya kita tulis di atas, yaitu digit yang kedua. Kenapa pilih digit yang kedua? Ini yang paling last. Tulislah 3. And then kita tolak. 5 tolak 4, 1. 2 tolak 2, tidak sudah. Jadi kita akan convert dia jadi ini 1 tahun. Tukar jadi bulan. 1 tahun itu sama dengan 12 bulan. Kita tambah dia. Nah, kita dapat 16. Nah, jangan lupa tulis ini tahun. Nah, 16. Adakah jawaban sini? 16. Ada. Nih Nacigo. Oke, tulis 16. Siapa kawan dia? 2. Tulis 2 di atas. Laju-laju sudah. Anda sudah jarang nih. Bisa. 16 tolak 16. Tidak. Jadi maksud dia ada 2 bulan sahaja. 3 tahun 2 bulan. Tulis. 3 tahun 2 bulan. Itu jawaban bagi C. Oke, mari kita buat pula soalan di. Nah, kali ini abad lagi. Oke. Cikgu salin juga dulu soalan di bawah. Oke, 16 abad 30 tahun bahagi 5 sama dengan abad berapa? Tahun berapa? Oke, sini sudah balik. Ya. Apa itu abad cikgu? Waduh, jangan lupa 1 abad sama dengan 100 tahun. Oke, 1 abad sama dengan 100 tahun kan? Baik, kita akan buat dulu bentuk lazimnya. Oke, 16 abad 30 tahun. Nomor di luar ialah 5. Oke, jangan heran ada gangguan di luar. Ada bunyi kereta. Oke, ini sipil 5. Aduh, nah, kalau tidak pandai sipil 5, kalau budak-budak saya itu kan. Oke, sipil 5. 1 dah mula, jawaban saja. Ya, cikgu. Dia bantu dong nyanyi macam ni. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Terus dia pandai tuh sambung sampai 70 sampai 80. Bisa terlalu pandai saudara kan? Kasih tambah-tambah 5. Nih, tapi kita mau sampai 45 saja ya. Dia kan apa sampai 45? Kita mau sampai 5 kali 9 saja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, mari kita bahagi nih ya. Kita ada sipil 5 sudah di sini, dan ingat ini cerita abad dengan
tahun. Oke, 16. Adakah yang paling dekat? Nih, nah 15. Siapa kawan dia? 3. Tulis 3 di atas. Tolak, dapat 1 abad yang tertinggal. Jadi 1 abad nih, kita mau convert di sini. 1 abad kalau pindah pergi jadi tahun, jadi 100 tahun. Nah, tambah dia. Sifar 3, 1. Kenapa cikgu ini pandai cakap sifar langsung lah. Kalau di sini Sabani ndak biasa baca cakap sifar, dia biasa cakap kosong. Kebiasa sudah dorang. Jadi tertambah-tambah ini bahasa dia ini. 3 abad. Di sini tulis 3 abad. Di sini kita boleh mulai bahagi sudah. Oke. 130. Kita ambil dulu 2 digit di depan sebab kita tidak boleh ambil 1 saja. Mana ada itu 5 bahagi 1. Buang masa saja, terus ambil 13. Lihat mana yang dekat dengan 13. Paling dekat 15 dengan 10 kan, tapi kita tidak boleh pilih 15 sebab 15 besar. Jadi kita ambil 10. Siapa kawannya? 2. Tulis di mana? Tengok di atasnya, taruh sini. 2. Jadi bila tolak kita ada 30. Turun nih sifar 30. Adakah 30 sini? Ada 30. Tulis 30. Siapa kawannya? 6. Tulis 6. Tolak, tidak ada baki. So, ini saja. 3 abad 26 tahun. 3 abad 26 tahun. Nah, inilah jawaban dia. Oke. Kita teruskan pula soalan yang ke I. Oke. Untuk soalan I pula, 50 hari bahagi 16. Dia mau jawaban jam. Oke, kita mau bahagi dulu. 50 hari. Nah, kita perhatikan nah. Sekarang kita ada kaitan dengan hari dan mana. Jangan aku bingung, pergi tengok sini. Hari dengan jam, ya. Jadi kita mau tukar 1 hari itu ada berapa jam? 1 hari itu ada 24 jam. Oke, 1 hari itu ada 24 jam. Jadi mari kita bahagi ini dengan 16. Nah, sini mulai sudah. Budak tidak suka. Kalau ada 2 digit sudah ini, budak tidak suka sudah ini. Tidak apa, kita akan buat sifir 16. Macam mana ini? Sini sudah nih. Luar negara sudah nih. Di sebelah garisan. 16 kali berapa? Jadi kalau ada 1 sini dengan 6, biasanya saya akan buat ada 2 tempat lah. 1 tuh 6, sifir 6 saja. Yang 1 tuh sifir 1 saja. Jadi sifir 6 dulu. 6, 12, 18, 20, 24, 30, 36, 42. Ini apa lagi cikgu? 48, and then 54. Oke, sini sifir 1. Ini sifir 6 kan? Ini sifir 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke. Kita sambung dia. Kita kasih sambung dia supaya menjadi sifir 16. Macam mana mau sambung? Ingat, kalau macam ni saja 1 digit dengan 1 digit masih melekat saja 16. Tapi kalau ada 2 digit sini 1 digit, apa kita mau buat?
Ini 1 tambah 2. Tulis dulu itu yang nomor yang paling last ini, nah 2. Jadi 1 tambah 2, 3. Ini macam mana? Tulis dulu tuh 8. 1 tambah 3, 4. Ini macam biasa juga, tulis dulu tuh 4. 2 tambah 4, 6. Ya ini sifar. 3 tambah 5, 8. Nah ini 6. 3 tambah 6, 9. Ini 2. 4 tambah 7, 11. Ini tulis 8. 4 tambah 8, 12. Ini 4. 9 tambah 5, 14. Nah, kita ada sifir 16. Tapi ada budak nih kan, kalau nampak macam ini sudah jangan malas, sudah itu. Jangan malas, usahakan. Ini matematik nih, baru sekolah rendah punya sudah kau malas, bahaya. Kau tahu, mesti mulai rajin. Mesti tambah nih. Cobalah kau buat ini macam game bah. Maksudnya kau bersaing sama kawan kau. Siapa yang laju buat sifir 16? Siapa yang menang dapat hadiah lah. Yang kalah tuh mesti bagi hadiah. Oke. Nah, kalau macam begitu baru orang ada motivasi kamu buat sifir. Baik, mari kita buat dulu. Ingat, ini tentang hari dan jam. 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi sifir 16 nih kita tengok. Kalau 50 ada kali 50 sini. Betul yang paling dekat? 48. Oke. 48. Jadi maksud dia kawan dia, saya tengok ini saja. 3. Tulis 3. Tolak 10 tolak 8, 2. 4 tolak 4, tiada. Jadi yang hari ini kita mau pindah sinilah. Sedangkan kita mau ada jam. Kita mau ada jam kan? Oke, ini kenapa ini? Kenapa ini? Kita terus tukar jadi jam. Kita buat dulu hari bah. Oke. 2 nih pindah pergi sini. 2 hari jadi jam. Maksudnya 24 kali 2 itu kita dapat 48 ya. Sinilah 48 jam. Kita bahagi di A. Dari sini adalah 3 hari. Ini 48 jam tadi. Adakah 48? Oh, tuh nah. 48. Kawannya 3. Tolak tiada baki. Jadi ini baru dapat hari dan jam. Jadi cikgu macam mana lah itu dia mau jam. Senang saja. 3 hari 3 jam ini tukarkan itu 3 hari jadi jam. Jadi macam biasa 24 kali 3, 3 kali 4 12, 3 kali 2 6 7. Jadi 72 jam. Ya, ini jadi jam kan, tambah 3 jam kita dapat 75 jam. Jadi jawabannya 75 jam. Boleh nampak ke? Oke. Nah, mari kita buat pula soalan yang terakhir bagi soalan nomor 1, yaitu F. Nah, soalan F menyatakan 58 dekad 5 tahun bahagi dengan 15 sama dengan berapa itu dekad, berapa itu tahun. Oke, ini tuh soalan. 58 dekad 5 tahun bahagi dengan 15. Jadi kita buat macam biasa, bahagi dulu. 58 dekad 5 tahun. Nah, kita akan bahagi dengan 15. Aduh, ada lagi nomor banyak, dia bilang itu budak. Alah. Oke, buat macam teacher buat. Sifir 15. Ada 2 rumah. Oke. Sebelah sini 5, sebelah sini 1. Kita buat sifir 1 lah yang tidak pandai itu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oke. Nah, sifir 5. Aduh, 5 bagi 5 10 15 20 25 30 35 40 45.
Lepas tu kita kasih gabung dia supaya menjadi sifir 15. Apa macam kasih gabung dia begini. Oke, kalau ada dua digit sini apa kita mau buat? Tulis dulu tuh kosong. 1 tambah 2 3. Ini berapa? 5. 1 tambah 3 4. Sifar 2 tambah 4 6. Ini 5. 2 tambah 5 7. Nah, kita buat cepat sedikit. 12 13. Nah, kita sudah ada sifir 15. Baik, mari kita buat dulu nih. Bahagi dulu kita tuh dekat. 58. Ada yang paling dekat? 45 dengan 60. Jadi, jangan kamu pikir, yang paling dekat 60, bukan 45. Mesti pilih yang lebih kecil daripada ini nomor. Jadi, kau terpaksa juga pilih 45. Ini kawannya 3. Terus 3. Jadi bila kita tolak, kita ada baki berapa? 8 tolak 5 3. 5 tolak 4 1. 13 dekat nih banyak ini. Kenapa banyak? Sebab 1 dekat sama dengan 10 tahun. Jadi 13 dekat tukar jadi tahun. 13 kali 10 berapa? 130. Nah, tambah dia. Nah, ini dekat. Nah, sekarang kita mau tahun. Ini 135. Jadi kita ambil dulu nih 13. Paling dekat? Adakah? Tidak kan? Kok dia buat 135? Adakah jawabannya? Oh, tuh nah, ada. Nah, tulislah 135. Kawannya 9. Ya, bila tolak tiada baki. Nah, sini jadi tahun. Jadi 3 dekat 9 tahun. 3 dekat 9 tahun. Nah, selesailah bagian 1. Oke, kita tengok pula soalan 2. Nah, di sini karena ada teknik membaca dan memahami, kita kena paham. Oke. Berapa lamakah masa dalam hari dan jam? Nah, tengok. Berapa lamakah masa dalam hari dan jam? Berapa masalah itu kalau dalam hari dan jam? Maksudnya dia mau ada jawaban hari dan jam dulu. Untuk menyiapkan sebuah rak kasut. Dia mau tahu jawaban berapa hari dan jam. Kasih siap rak kasut. Oke, di sini dia punya cakapan sini. Kalau bilangan rak kasut sini, oke, bilangan rak kasut. Asal dia buat 10 rak kasut, dia kasih siap. Saya kasih bacanya. Dia kasih siap untuk 10 rak kasut ini ialah 15 hari. Asal 15 hari saja siap 10. Asal 10 rak saja, 10 rak kasut saja sudah siap selama 15 hari. Ingat tuh. 10 rak siap kalau ada 15 hari kau bagi dia kerja. Ataupun selama 15 hari dia boleh siapkan 10 rak kasut. Nah, jadi dia bilang di sini, kalau macam itu, berapa lamakah masa dalam hari dan jam untuk menyiapkan sebuah rak kasut? Dia mau 1 rak, bukan 10. Kalau 1 rak saja saya meminta, kalau saya meminta 10 untuk di rumah saya, dia bilang kan, berapa lama itu mau buat? Nah, disitulah kita perlu membahagi. Macam mana lah membahagi? Cara dia ialah macam ni. Tengok, ini 15 hari. Ini 10 rak. Kita mau tahu bahagi masa dia. Kita sedang membahagi masa, bukan membahagi rak kasut. Ingat, kita membahagi masa, bukan bahagi rak kasut. Jadi itu 15 hari kita mau bahagikan dengan 10 rak kasut.
10 rak kasut ini. Sebab kita mau tahu kalau satu rak tuh berapa lama mau kasih siap, hari dan jam. Oke, ingat kita punya rumus, 1 hari sama dengan 24 jam. Oke, ini CP10. Aduh, nah kalau CP10 tidak tahu juga, saya tidak tahu lah. Oke, 10, 20, 30, 40, 50. Oh, sampai itu sejak membeli lah. Nah, ini CP10 ah. Tulis kawannya. Jadi kalau 15 kita bahagikan dengan 10, paling dekat ialah 10. Tulis 10, kawannya 1, tulis ini. Dapat bagi 5. Oh, belum siap lagi. Ini 5. Kita tukar jadi jam. Oke, ini 5 hari. 5 hari tukar jadi jam. Jadi maksudnya 24 nih kali dengan 5. 5 kali 4, 20. 5 kali 2, 10, 11, 12. Nah, tulis 120 di sini. Oke. Nanti udah bermakna, inilah kononnya dia punya apa itu? Dia punya soalan terus kena tambah sini lagi. Enggak, ini kita buat langkah kerja untuk dapat jawaban. Nah, jadi 120 nih lagi kita mau bahagi ini sehari ya. 120 adakah di sini? Ayah tidak tahu nih, Ciku. Masih panjang lagi lah. 60, 70, 80, 90. Oke, jadi kita kasih buat macam ini saja, simple saja. 6, 7, 8, 9. Nah, kita ambil 2 digit yang pertama nih dulu. 12. Paling dekat 10. Ya, payah-payah sih buat sampai panjang. Enggak apalah. Oke. Kawannya 1. Jadi bila tolak bagi 2 turun sifar. Ya 20 Nina. Kawannya 2, tulis 2 di atas. Tidak baki. Jadi ini jam. Jadi maksudnya bila kau bahagikan rak apa ini masa dengan 10 rak kasut, maksudnya kau sedang cari usaha kalau satu rak tuh berapa lama dibuat kan. Jadi di sini dia menyatakan bahwa satu rak kasut itu disiapkan dengan 1 hari 12 jam. Nah, itu dia punya jawaban. Nah, sini lah nih. Tuh hari 12 jam. Kalau kita tulislah dalam jadwal balik yang ada cakap sini bilangan rak kasut. Sini tempo siap. 1 hari 12 jam. Nah, itulah jawaban dia. Maka siaplah kita soalan bagi uji diri di muka surat 163 pada hari ini. Cikgu harap kamu paham pembelajaran hari ini. Kalau ada main-main, kalau mau main-main, pahamlah bahkan ada orang tuh kalau telepon serius pandai tertidur, tidak pandai dengar. Itu penjelasan tentang matematik. Jadi itu saja pada hari ini. Sekian saja. Kita bertemu lagi di episode yang lain. Bye.